Segunda orden de aprehensión contra Sergio N. La Fiscalía General de Justicia del Estado de México dio a conocer por medio de un comunicado que el sujeto detenido por el delito de maltrato animal por arrojar a un perrito en aceite hirviendo afuera de una carnicería en Tecámac obtuvo una segunda orden por su probable participación en el delito de homicidio calificado en grado de tentativa en agravio del locatario de la carnicería, a quien habría amenazado con un arma de fuego el día de los hechos. Noticieros Teleurban.